Аҭаҭын ахара апроблема иҵарны иқәгылоуп ашколқәа зегьы рҿы. Иуҳәар алшоит, еиҳарак ақалақь школқәа рҿы аларҵәара амоуп ҳәа. Уи еиҳарак иахҟьоит аҭаҭын ахьаархәаша адәқьанқәа ашколқәа рыкәша-мыкәша иахьырацәоу. Ушьҭа ԥыҭраамҭак ҵуеит аелектронтә ҭаҭынқәа цәырҵижьҭеи. Уи иахәо иалагеит аҷкәынцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Аҟәа ақалақь аҵараҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәоит ас еиԥш иҟоу апроблема шрымоу, аха иагьшахылаԥшуа. Ашколқәа рҿы абас аҭаацәагьы ааганы ҳрыҿцәажәоит, иара ашкол аҿы аҩнуҵаҟа аҵара шықәс ҳаналагоз аҭаацәа реизарақәа ахьыҟаҳҵаз ыҟоуп, еиҳараӡак ашкол дуқәа рҿы. Ахәыҷқәа аиҳабыратәи акласс, аҷкәынцәа реиԥш, аӡӷабцәа реиԥш, афҩы узыгӡом. Уажәы ашкол дуқәа еиҳараӡак аҩбатәи ашкол аҿы анинцәырҵ ыҟоуп, ахԥатәи аҿы анинцәырҵыз ыҟоуп, иара аԥшьбатәи, 10-тәи. Иарбанзар, дара абарҭ ашкол хәыҷқәа рҿы уи апроблема ирласны иаҳа иузыӡбоит. Иҟоуп дара аҭаацәагьы анҳацхраауа. Абри ахәыҷы илыдызбалеит, ашкол аҿы снеины стәар ҟалома, акласс анапхгаҩы длыҿцәажәоит, абри илыдызбалт, хәымҽхан дахьындәылҵуа, ижәбеи ҳәа ацхыраара анҳарҭогьы ыҟоуп. Ашколқәа рзааигәара иҟоу адәқьанқәа рҿы аҭаҭыни арыжәтә џьбареи ахәыҷқәа ираадырхәар азин рымаӡам. Иҟоуп школқәак, аурокқәа ирылгаанӡа ахәыҷқәа ашкол агәашә иҭыҵыр азин ахьрымам. Ашколқәа зегьы ҳрылымсӡеит аҭагылазаашьа аҭҵааразы, аха аҳҭнықалақь аҿы иҟоу школқәак ҳарҭааит. 10-тәи ашкол аҿы 1000-ҩык инарзынаԥшуа аҵара рҵоит. Иҟоуп аҭаҭын иахәо, арҵаҩцәа ирҳәоит ишырдыруа, урҭ ишрыцклаԥшуа, рҭаацәа адырра шрырҭо. Ари аус аҿы ҳаимадазароуп, арҵаҩы ихала имч ақәхаӡом, рҳәоит дара. Акласс аҿы имҩаԥаҳго аус, ҳәарада, иазхаӡом, уи зегьы аҭаацәа рҟынтә иааиуазароуп. Сара ус исҳәарц сылшаӡом, абри ҳашкол 1000 инареиҳаны, 1000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ахьыҟоу аҭаҭын иахәо зынӡа иҟаӡам ҳәа. Убарҭ аӡәык-ҩыџьак иҟоугьы ҳдыруеит, ашьышьмаҭраҿны уҳәа убыс, ҳнеиҭас-ааиҭасуа аҷаԥшьара ҳаҿуп, ишырԥырхагахо арылабжьара ҳаҿуп. Рҭаацәагьы уи ирдыруеит, иақәӡбоит, ҳәарада, уи зхәыҷы аҭаҭын дахарц зҭаху ус дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, дарбанзаалак аҭаацәа рҟынтәи. Иҟоуп аҭаацәара аҟны иззымдыруа зхәыҷы аҭаҭын иахәогьы. Аҭаацәа ҳара ҳусқәа еимаданы убри аус ҳаҿгылароуп, избанзар, абиԥара, агәабзиара змоу абиԥара ҳааӡароуп. Аҭаҭын ахара агәабзиара ишаԥырхагоу, анаркотикатә маҭәашьарқәа аҿар рыԥсҭазаара шҿанаҟәо атәы зҳәо иаарту аурокқәа ашколқәа рҿы ихымԥадатәны иалагалоуп. Уи аҿы ацхыраара ҳазҭо рацәаҩуп, лҳәоит Аҟәа ақалақь аҵараҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Зықәра наӡам русура ДН ҳәа изыхьӡу, дара абри ишышәҳәаз еиԥш, убарҭ даараӡа аџьабаа рыдырбалоит ҳхәыҷқәа, дара ашколқәа ирыдҳәалоуп, ашьыжь инаркны, инеины ирыдгыланы ирыхәаԥшны алекциақәа мҩаԥго. Ҳарҭ зегьы аус ҳуроуп, аҭаацәагьы, акласс анапхгаҩцәагьы. Сынтәатәи ашықәс узеигәырӷьаша акы иҳамоу убриоуп, рхыԥхьаӡара учет иқәгылогьы уамак ирацәаӡам. Урҭгьы ԥшьҩык ақәгылоуп. Уигьы аҭаҭын егьи ҳәа акәымкәа, аурокқәа рҽагрыжьны имнеиуагьы убас иҟоуп, ԥшьҩык ҳамоуп сынтәа. 10-тәи ашкол аҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз, ари атемала акласстә сааҭ мҩаԥысуан. Ахәыҷқәа авидеонҵамҭақәа ддырбеит, азҵаарақәагьы рызцәырҵуан. Жәаҳәарада, лассы-лассы ас еиԥш иҟоу атемақәа шьҭыхны уанрылацәажәо, алыҵшәагьы ҟалоит, рҳәоит арҵаҩцәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 800-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа шамахамзар аҭаҭын иахаӡом, рҳәоит ашкол анапхгара. Иаахәозаргьы ашкол анҭыҵ аурокқәа рышьҭахь ауп ҳәа азгәарҭоит. Ахәыҷы еснагь иџьыба узҭаԥшӡом. Ашкол аҩныҵҟа дамыхаргьы, анҭыҵ ишахо аабоит. Усҟангьы ҳрацәажәоит, аха ахара шрыду дырны иақәҿырҭӡом, рҳәоит арҵаҩцәа. Мы ведём беседы, проводим лекции, работаем с родителями. Родители знают, что их дети курят, к сожалению. Сегодня наши дети, старшеклассники, они, конечно, стараются в школе не показывать, что они курят. Поэтому мы видим их, к сожалению, за территорией школы. Но бывает, что мы их отбираем, Зовём родителей, и родители в курсе. Ари апроблема адунеи аҿы аларҵәара змоу акы акәны иҟоуп. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа аҭаҭын ахара иалагар, уажәшьҭа идухазшәа рхы рыԥхьаӡоит. Ус агәаанагара ҵаҵӷәыдоуп. Адәқьанқәа рҿы ракәзар, ирҳәоит ахәыҷқәа аҭаҭын шраадмырхо. Аҭаҭын архәацәом, ус иархәоит апеченье, аконфетқәа. Аҳа. Аха ирҭаххар аҭаҭын аахәара ирышәҭома? Мап, мап. Ну, напитки какие-то, лимонады, кириешки, чипсы. А сигареты не спрашивают? Сигареты спрашивают, но нам не разрешено продавать детям. Иҟалап, адәқьанқәа еиҳа ахылаԥшра рыҭазгьы, ҳатауар аҭира аԥхьа имыргылакәа, ахәыҷқәа ргәабзиара иазхәыцуа иалагар, алыҵшәа ҟаларгьы. Иаҳҳәап, абас еиԥш аҭагылазаашьа уақәшәеит, аҷкәынцәа, иаҳҳәап, аелектронтә сигарет аахара иаҿуп рызегьы, уара ухала убри ада уҟоуп. Ушԥазнеи ари аҭагылазаашьа, уаргьы иуҭаххома? Сара исҭаххаӡом, сгәабзиара акагьы ахьыр сҭахӡам. Иаҳҳәап, иуарҳәеит, абыржәы знык игәоуҭаргьы зегь акоуп, нас акагьы ухьӡом. Мамоу, исахаӡом. Избахьеит сгәылацәа аҷкәынцәа иахон, саргьы исарҳәон сахарц, аха са мап скит, ирасҳәеит, шәара шәымыхан, шәахозаргьы сара исашәымҳәан сахарц. Еиҳа еиӷьуп аспорт ахь аныҟәара, агәабзиара, гәамч умазарц, убри еиҳа еиӷьуп. Саб дахоит, убри избахьеит, аха скомпаниаҿы аӡәгьы аҭаҭын ма електронтә сигарет дахаӡом. Исҭахӡам, насгьы саб ма сашьа идырыр, сыршьуеит урҭ рҩыџьагьы, иаша шәасҳәап. Сара сҭаацәараҿы аӡәгьы аҭаҭын дахаӡом, сыӡӷабуп, ҳа ҳзыҳәан уи ԥшӡаӡам, аӡӷабцәа аҭаҭын иахар ибзиаӡам. Сара сҩызцәагьы аӡәгьы аҭаҭын дахаӡом. Иҳәатәуп, ашколқәа зегьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟынтәи ахылаԥшра шрымоу, зықәра намӡац русқәа рзы аинспекциа ашколқәа ишырҭаауа, ахылаԥшра зырҭаша ахәыҷқәа алкаахар иҷыдоу азнеишьа шрырҭо. Дара рнапаҵаҟа иҟоуп 18 школ инареиҳаны. Проводятся лекции в каждой школе города Сухума. Это такие на тему, как социальные сети, вред и польза смартфонов, какой вред приносит употребление табакосодержащих веществ, электронных сигарет, а также энергетические напитки. Зықәра намӡац рзы аинспектор Альбина Григолиа илҳәоит, есымчыбжьа ашколқәа рааигәара иҟоу адәқьанқәа ишырҭаауа аҭаҭын, аенергетикатә рыжәтәқәа ахәыҷқәа ирзырҭиир шыҟамло атәы шрарҳәо. Систематически, совместно с уполномоченными участковыми проверяются магазины, чтобы не допустить продажи несовершеннолетним табакосодержащие вещества, электронные сигареты и также напитки. Абас ала ахәыҷқәа рыбжьара ацәажәарақәа мҩаԥгалатәуп, ахатәы ҿырԥштәала ирабжьгалатәуп, амҩа иаша дырбалатәуп. Иагьа ҳаилахазаргьы, сааҭк иадамхаргьы, ахәыҷы игәҭахәыцрақәа еилаҳкаарц азы аамҭа ҳаԥшаалароуп. Иҟалап, иахьа уи атемала ахәыҷы иацәажәара азаауп ҳәа иԥхьаӡаны уаҵәы игәҩанхаргьы. Фатима Гергиаԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.